Bir Passat varyant almaya karar verdiniz ama hangi varyantı alacağınıza bir türlü karar veremediniz mi? Dilerseniz Comfortline'ın ve Highline'ın özelliklerini anlatalım, seçiminizi ona göre yapın. Comfortline'da 17 inç İstanbul alüminyum jantlar, Highline'da ise 18 inç Dartford alüminyum jantlar ilk dikkat çeken ayrıntılar arasında. Comfortline'da kapı ve tampon altlarında bulunan krom çıtalara, Highline'da radyatör ızgarası ve ön farlar üzerindeki krom çıtalar ekleniyor. Önden bakıldığında Comfortline donanım seviyesinde halojen farları, Highline donanım seviyesinde ise LED High ön farları ve LED gündüz sürüş farlarını görüyoruz. Her iki donanım seviyesinde de ön sis farları ve statik dönüş farlarıyla yolunuza çıkan her ayrıntıyı görmek mümkün. Highline donanım seviyesinde standart olarak sunulan elektrikli katlanır aynalar tek tuş yardımıyla kolayca kullanılabiliyor. Yine Highline donanım seviyesinde karartılmış arka ve yan camlar özelliği standart olarak sunuluyor. Arkadan bakıldığında Comfortline donanım seviyesinde LED stop lambaları, Highline donanım seviyesinde ise LED High stop lambalarını görüyoruz. LED High stop lambalarının en önemli özelliği fren sırasında ışık çizgilerinin yataydan dikeye geçmesi. 586 litrelik bagaj hacmi, varyantın hem konforlu hem şık olabileceğini kanıtlıyor. Her iki donanımda da sunulan bagaj yönetim sisteminin kaydırılabilen ve sabitlenebilen ek bagaj tabanı, 100 kilograma kadar olan yüklerin zorlanmadan bagaj içine konulmasını sağlıyor. Ayrıca bagaj kemeri sayesinde yüklerin hareket etmesi önlenerek belli bir alanda sabitlenebiliyor. Varyantın fonksiyonel bagaj özellikleri bununla da bitmiyor. Bagaj filesi sayesinde tam kapasiteli bagaj yüklemelerinde yükle yolcu kabini arasında yüklerin yer değiştirmesini önlemek için bir sınır oluşturulabiliyor. Hem Comfortline'da hem de Highline'da standart olarak bulunan 12 volt sokete mobil cihazlarınızı bağlayabiliyor, arka kol desteği ve bagaja ulaşma bölümü sayesinde ihtiyaçlarınıza anında ulaşabiliyorsunuz. Varyantın içi de dışı kadar etkileyici. Comfortline'da Wave kumaş, Highline'da Alcantara Vienna deri koltuk döşemesi bulunuyor. Comfortline donanım seviyesinde elektrikli ayarlanabilen bel destek ayarı, Highline'da sırt masajı opsiyonuyla karşımıza çıkıyor. Highline donanım seviyesinde 14 yönde ayarlanabilen ve iki farklı kullanıcı için hafıza seçeneği sunan elektrikli koltuklara ek olarak ısıtmalı ön koltuk ve ısıtmalı ön cam yıkama sistemi de mevcut. Comfortline donanım seviyesinde ayak bölgesi aydınlatması standart olarak sunulurken, Highline donanım seviyesinde ek olarak ön ve arka kapılarda da aydınlatma standart olarak sunuluyor. Comfortline donanım seviyesinde Diamond Silver, Highline donanım seviyesinde ise Pina Carolina ahşap iç dekor kullanılıyor. Standart olarak sunulan çok fonksiyonlu deri kaplı direksiyon simidi, yolculuklarınızı daha da konforlu hale getiriyor. 6,5 inç renkli ekrana sahip olan Composition Media bilgi eğlence sistemi, her iki donanım seviyesinde de standart. İç mekanı farklılaştıran diğer bir özellik ise yol bilgisayarı. Comfortline'da renkli ekranlı olarak sunulan yol bilgisayarı, Highline'da 12,3 inç büyüklüğünde dijital gösterge paneli olarak karşımıza çıkıyor. Bluetooth'lu mobil telefon hazırlığı, USB-in müzik çalar bağlantısı ve ortamın havasını kolayca değiştirmenizi sağlayan otomatik klima Klimatronic, her iki donanım seviyesinde de standart olarak sunuluyor. Anahtarsız çalıştırma hem Comfortline'da hem de Highline'da standart. Ek konfor arayanlar için Highline, anahtarsız giriş sistemini de sunuyor. Her iki donanım seviyesinde de bulunan yağmur sensörü, otomatik yanan farlar ve kendiliğinden kararan dikiz aynaları varyantın iç donanım özelliklerini tamamlıyor. Varyantın sunduğu güvenlik özellikleri de modelin kusursuzluğunu tamamlıyor. Elektromekanik park freni, lastik basınç sistemi, altı hava yastığı ve yorgunluk tespit sistemi tüm varyant modellerinde standart olarak sunuluyor. Passat varyant, Volkswagen yetkili satıcılarında sizi bekliyor.